Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama suwa ama llulla ama qilla amataq llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna pallaykuna kayna chayaykamuchkanchik riki revista semanal rimariyninchik nisqan programallanchikwan sábados domingos lluqsiykamuchkanchik riki willakuykunata qhipirikuykuspa aparikuykuspa un resumen semanal nisqan riki wawqillaykuna pallaykuna kay revista semanal rimariyninchik chaynaqa riki qamkuna ya allin punchaw nisqanpi tarikullaychik hinaspataq riki punta qallariypiqa rimakuykullaykuchik taytanchikpa sutinpi horanchik rikachkan 8 con 8 de la noche. Kunan tarikullachkanchik tawa punchaw mayo killapi, tawa punchaw mayo killaña wawqichallaykuna panchallaykuna punchawkunapas apurawllami yaykullachkan. Kunantaq rimarisunchik informe completo kay Pataspi chay wañuymanta chaypi minerokunata wañurachinku wawqillaykuna pallaykuna chaymanta un informe completo nisqanta riki rimarillachkasunchik. Punta qallariypiqa kimsa willakuykuna notas editoriales. Qallaykusunchik kay willakuyta kaypitaq niwanchik justicia popular mamallay mamari chaytaña mañakuchkanku llapa chay suwakuna delincuentekuna kay estado riki cómplice kay delincuencia kay asesinatos tukuy kay sicariatos nisqankunawan wawqillaykuna pallaykuna policiakunata qayakunki como policiakuna parte kanku chay ukupi hinaspa riki mana allintaqa imatapas llaqtapaqqa ruwachkankuchu hinaptin riki llaqta runaña vecinokunaña wawqillaykuna pallaykuna hatarichkanku allinmi allinmi chayna hatarispa riki qariasunchik chay mana allin delincuentekunata ri wawqillaykuna pallaykuna imayna haykayna rikchaq delincuentetapas ya justicia popular nisqanta ruwasqaku wak Limapi San Juan de Miraflores nisqanpi yaykunallapi riki yaykunallapi wawqillaykuna pallaykuna San Juan Miraflores tarikullachkan chaypi justiciamiento nisqanta wawqillaykuna pallaykuna ruwallanku vecinokuna chaypi wasiyuqkuna ari chay pasakurusqa chay chaka riki anchapas ancha riqsisqa riki Alipio Ponce chaypis riki hapirullanmanku kasqa kay suwata riki kay Huamangamanta nispaqa riki chay Alipio Alipio chakapi baqaykachillaway nispami chaypi baqakunku riki paisanonchikkuna ancha chaka cercanpi riki wawqillaykuna pallaykuna iskay extorsionadores nisqanta riki hapirullanku riki paykuna chayna tindan tindan yaykuspa riki pagawanayki pagawanayki nispa riki purirqaku y chaqaya paykunata wawqillaykuna pallaykuna incluso paykuna ña atacasqakuña pasaq pasado pasaq punchawkunapi huk farmaciata riki chaynañataq huk granada guerra nisqantapas kachaykusqaku chayñataq huk ninman riki kachaykusqaku chay gas pimienta nisqanta y chaykunata ruwaspanku riki llaqta runata manchachiqku riki chay qullqi chay cupo nisqan paganankupaq y mana pagaptinqa justo chay dinamita o gas pimienta chaykunata riki kacharinku riki wawqillaykuna pallaykuna y wakiqtañataq riki suwanku suwakuna riki llumpay Limapa wawqillaykuna pallaykuna chay trabajadorkuna incluso chay gas pimienta nisqanta wischuykuptin gas lacrimógeno ninchik ñuqanchikqa riki chayta wischuykuptinku trabajaqkunapas ayqichallasqaku wawqillaykuna pallaykuna chay localmanta y chay ayqinankukama chaqaya suwakuna imata ruran yaykurunku chay farmaciaman hinaspa qipikunku atisqankuta qullqichatapas tarikunku apakunku wakiqkunatapas apakunku y ninku riki chay zonas ancha qunqasqa manas ancha policiapas puririnchu pero vecinokuna organizakurusqaku hinaspa armayuqkunaraq kasqa chay suwakuna rikaw chayta riki wawqillaykuna pallaykuna trampa nisqanta rurasqaku vecinokuna artinkuchik chaypaq riki arteraku riki. suyarqaku especial ña riki wawqillaykuna panillaykuna paykuna riki chay suwakuna kaqlla riki risqaku chayna asalto atentado nisqan ruwanankupaq pero chayna kachkaptin seguramente ña riqsisqaña karqa chay runakuna riki mana chayqa riki yanqa hukaqnin purikuq runatapas hapichkanmankuchiki riki pero kaypi niki nin paykuna riki rirqaku kaqlla chay asaltaq ñatin ña riqsirusqakuña riki hinaspanku riki hapirullanku hinaspanku halaturunku hinaspa alli allinta chaypi halallata paqway halachallata wawqillaykuna panillaykuna callepi riki panyarullasqaku ancha anchata riki amaña amaña ninankukama y makinkutapas pakirusqaku wawqillaykuna panillaykuna kumbawan kay makikin chay suwa maki nispa riki wawqillaykuna panillaykuna chay chay iskay makichan riki paqway ñutusqa riki wawqillaykuna panichallaykuna chay suwakunapa chay suwakusqanku rayku riki chayta ruwarunku vecinokuna testigokuna paykuna ninku riki huknintaqa hasta ñawichantapas chayna panyaspanku ñawsayarichinmankus kasqa riki y chaynata alli allin chikutikus mana wanchirqakuchu alli allin chikutiykus chayna makinkunatapas pakiykarispa ñawinkunatapas tuqyaykarachispas policiaman entregaykusqaku riki wawqillaykuna pallaykuna ya chaqay qamkunami munasqaykichikta rurakuruychik hapiychikpas presochaychikpas kachaykuychikpas ya allin chikutisqañam kay runakuna nispa riki wawqillaykuna panichallaykuna tinqa kaqaya kaypi vecinokunaña riki organizakuchkanku chay rondas urbanas nisqankunapi hinaspa riki defendinakuchkanku riki allin wawqillaykuna ñuqamantaqa allinmi kaynakuna riki porque manaña ni gobiernopas ni policiapas ni pipas nanachikuwanchikñachu hinaptinqa imaynataq haykaynatañamá defendinakusunchik manaña riki kanñachu chaymiki llaqtakunapi rondas urbanas chakrakunapi rondas campesinas chaykunata organizaykuna hinaspanchik riki kay suwakunamanta defendinakunanchik wawqichallaykuna panichallaykuna chaymi nichkanku riki chay kaqlla kutimunkichik o pipas maypas kaqlla hamunqa kayman suwaku igualito alli allintam chikutiykusaqku makin chakin pakiykuspan policiaman entregaykusaqku nispa riki wawqillaykuna pallaykuna chay vecino de San Juan de Miraflores rimarikullanku kunanqa chayta ruwaspanku astawan mastaña qarinchakurunku riki wawqillaykuna pallaykuna vecinokunapas. Chay introducción, no nota editorial nisqanta siguillasunchu wawqillaykuna pallaykuna kay suwakunamanta rimaspanchik kay serenos de Huamanga paykuna riki hapirullanku dos presuntos delincuentes paykuna riki suwasqaku riki celularta chay motolineal nisqanpi riki motocicleta nisqanpi sillakuykuspa riki wawqillaykuna pallaykuna mientras ñuqanchik punchakullachkanchik miski miskita serenokunañataq tutapas llamkachkanku allinmi chay tuta llamkaqkuna kanan riki entonces riki serenokuna intervinieronku kay personal sereno nisqankuna chay celular suwakunata riki maypim chay pasakurun kay Avenida Independencia nisqanpi kay antiguo hospital chay cercano wawqillaykuna pallaykuna chay chay suwachikuq riki ahí mismo willakullasqa riki suwaruwanmi nispa chay chaypitaq riki serenokuna puririchkarqa hinaspa ahí mismo hatikachaykuspanku riki hapirullasqaku chay iskay suwakunata hinaspa siqaykachinku kay Divincri nisqanmi rimasqa hapin suwata hapinchu suwa policiakunaqa chay policiakunaqa riki chawpi tutakunku riki wawqillaykuna pallaykuna allinmi chay serenazgo riki kay Huamangapi patrullachkanku y chaynalla patrullachunku kuchun kuchun llaqtan llaqtan porque barriokuna kachkan asentamientos humanos chaykuna chaykunapa a veces mana kanchu policía hinaptin kay munasqankuta ruwakunku kay suwakuna delincuentekuna riki wawqillaykuna pallaykuna entonces kaqaya kay incluso patrullaje policial nisqanta ruwaspanku patrullaje del serenazgo no policial patronazgo de serenazgo nisqanta ruwaspanku wawqillaykuna pallaykuna chay huk qaritapa riki tanqasqa riki huk runata riki tanqasqa huk qhari masinchik riki chaynapi kay asuykunku riki maypi kay pasakurun jirón Mario Ramos chaypi riki hinaspa a ver documentos nispa mañaykunku ari ñuqa kani Pillpim Diego Pillpi nispa identificakusqa chay motopa dueñoñataq kasqa Cristian Quispe riki hinaspa riki nin ankay motoqa ñuqapa nispas dueñon riqsikurun. Entonces chay suwakuna riki hukpa motonpi riki richkarqaku riki aparentemente sospechoso chay sospechosokunatapas hapirullanku. Allin wawqillaykuna pallaykuna kaynayari hapillachunku hinaptinqa a veces ñuqanchikpas kusisqaraq kanchik a veces hawkayarinchik chaqaya serenazgokuna llamkaykullachkan nispa riki wawqillaykuna panchallaykuna chay llamkaptinkuqa incluso riki ñuqanchikkunapas ñuqanchikkunapas wawqillaykuna pallaykuna kusisqa niq kanchik imaynanpi porque más tranquilo ya tarikunchik riki pero mana chayna kaptinqa a veces manchan manchanllaña riki kay kaypichu wakwaypichu maypiraq chay suwa delincuente kachkan nispa manchan manchanllaña riki wawqillaykuna pallaykuna purillanchikpas riki. Entonces kayna serenazgokuna cuidawanchik hinaptinqa bueno hawkaniqraqya kanchik. Más willakuy riki wawqillaykuna pallaykuna más willakuy riki kay programallanchikpi chayñataq riki kay uña warmas wawqillaykuna pallaykuna kay Apurimaq mayuman wichikuykullanman kasqa hinaspa nichkanku seguramente qiparuñachá chay chaypiñachá tarikullachkan nispa wawqillaykuna pallaykuna nichkanku riki sospechachkanku porque chay warma chinkarun riki wawqillaykuna pallaykuna kimsa wata chayuqlla chaymansi riki chay tayta mamakuna auxiliota mañakuptinku personal del serenazgo del municipio de Kimbiri Drive paykuna riki asuykullanku chaynataq agente de la Policía Nacional paykunapas yanapakunkutaq chay warma maskaypi claro kay urakamapas aparunmanmi Apurimaq mayuqa riki hasta kay San Panchokamam hamuchkan entonces chaykunamanta riki chay operativo nisqanta ruwayta qallarinku chay chaypi riki chay uña warmapa ayanpas tarikullachkan nispanku maska maskarispa riki wawqillaykuna pallaykuna porque mana riki chiqaptapuni yachakunchu wichiykurqachu chay mayuman icha hukaqninchu chay apakunpas chaypis kanmantaqmi riki. Entonces kayqa un posible nichkan posible ahogamiento mana kaypi nichkan ari chinkarunpuni mayupipuni nispachu riki manataq pipas rikunin kanchu riki maypi chay chay ruwanankama tayta mamanpis mama chay tayta mamanchik asutina kanman wawqillaykuna pallaykuna paykuna riki chay warmataqa siempre qhawarichkananku uña warmaqa riki maymanpas chaymanpas apurawllaman pawakuykun y warmataqa riki uñataqa pipas maypas apurawta chiki atparikuspa siqakuykunman chaypis kanmanmi riki. Entonces chaykunamantapas cuidana kunan tiempoqa riki warma suwakunapas yanqañam purikullachkan riki wawqichallaykuna panichallaykuna más rimari kay programallanchikpi. Chayñataq riki kay noticias internacionales nisqaman yaykuspanchik kachkan kimsa rimari riki wawqillaykuna pallaykuna aunque kayqa a ver mayqintaraqta rimarunchik kaytaraq ya churarunchik pantarunchik. Ahora sí kay namantaraq rimarusunchik kay Chinamantaraq. Ari wawqillaykuna pallaykuna yachasqanchik hina kachkan guerra o los aranceles nisqan riki tayta Donald Trump riki churaykun 145% de impuestos chay aranceles nisqanta wawqillaykuna pallaykuna chay productos chinokunapaq riki Chinamanta tukuy rikchaq chay producto riqpaq chaysi riki wawqillaykuna pallaykuna kay semanakunakamallaña kachkan chay productonku riki chay stock nisqanpi tiendakunapi chay almacenkunapi chaysi riki allimanta ña wakiqkunaqa tukumuchkanña wakiqsi kay semanata wakiqsi huknin semanata tukuchkanqa chaysi paqwaycha chay productokuna tukurunqa 7 semanapi 7 semanaqa iskay killa riki iskay killapi tukurunqa riki chay llapa producto hinaptinsi manaña chay productos chinos kanqañachu Estados Unidospiqa pero chay productokuna poco a poco chay tukusqanmi hina mirachkantaq mirachkantaq riki por ejemplo celular cuestarqa nisunchik $1000 $1000 tenqa chay 145% nisqanqa a ver $2045 wawqillaykuna pallaykuna mallay mama entonces más del doble riki chayqa entonces chayna riki kay celularkuna pas ima productopas mana celularllachu sino ima productokunapas chinomanta riqkunaqa chayna precioyuqkunaña yaykunqa chaysi chay hatun tiendayuqkuna chaynataq chay almacenes chaynataq chay kayna delivery ruwaqkuna incluso kay Temu Temu riki rantikun chaynataq riki wakpi kachkantaq riki hina Estados Unidospi rantikuq huk chayna empresakuna paykunapas tumpa llakisqa kachkanku hinaspas hinalla apaytaq apachkanku más preciochayuqtaña pero nadallataña machullay machu buquekunas apaq riki chay llapa cargata qhipikuykuspa kunanñataqsi taksa buquekunallaña richkan mediano buquekunallaña richkan chay machu machu buquekunaqa samakuchkansi chay China chay napi riki chay puertos nisqan chay cercanpi riki samakuchkan wawqillaykuna chay machullay machu buquekuna porque mana carga kanchu paykunapaq seguramente huk lawkunaman apanankupaqña contratanqaku porque chay buquekuna especial imaynam Ayacucho Lima Lima Ayacucho chayna busninchikkuna anchayna riki rutayuq kanku riki entonces Chinamanta Estados Unidosman riq Estados Unidosmanta Chinaman riq chayna rutan kaq hinaptinqa hasta huk ruta conseguinankukama riki chay buquekuna samakunqa chay machullay machukuna medianokunallañas richkan chaysi poco a poco chay cargakuna menosyan hinaspa nichkanku mana qhipa punchawtaqa atisunñachu apayta seguramente uchuy buquichallapiñachá apasunchik nispa riki porque siempre kanqaraq rantiqkuna riki chay tiendas virtuales nisqanninkunata riki kachkan achkasu riki Alibaba kachkan riki kay tiendas Temu chaymanta mayqinkunas kanpas mana ancha rantinchikchu chay riqsisqallanchikta rimarimuchkaykichik riki Estados Unidospaqa kachkan huk empresakunapas riki entonces chaykunas nada nadallataña rantichkanku productokunata porque de acuerdo a pedido riki wawqillaykuna pallaykuna de acuerdo a pedido chayta ruwachkanku pero ichaqa mientras chay pasakuchkan guerra de aranceles kay tayta chino riki mancharichin nata Estados Unidosta mancharichin imaynanpi porque paysi niykurun ari chay papelniyki kachkan deuda nisqan chaytami riki ñuqa rantikurusaq lliw rematakurusaq hinaptinqa manaña valenqañachu nispa wawqillaykuna chaysi riki chay dólar riki Estados Unidospiqa bajachkan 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 nichkanku wawqillaykuna pallaykuna imapiya chay tukurunqapas riki chay porque kay Estados Unidosmi chay huk papelta rantikurun riki kay papelchata rantikusayki pero ichaqa chay papelchapi papelchata rantinki hinaspa qullqita quwanki y pero chay qullqiqa prestawasqayki hinalla mana chayqa chay papeltachu chayqa mana imapaqpas servikuq papel riku simplemente firmayuqlla riki entonces bueno kay papelta kutiykachiwanki hinaptin qullqiykita kutiykachipusayki hinaptin chay riki chay papel riki chay deuda pública nisqan riki wawqillaykuna pallaykuna entonces chaysi riki kay chinokunapa makinpi empresakunapa chay gobiernopa makinpi kakuchkan achkallay achka chayñataq riki Japonpa makinpi entonces chayna hatun chay qullqisapakuna rantirunku porque ya prestachkaq hinalla riki kay papel chaypi riki hayka prestawasqaykitapas Firmaykusayki nispa firmaykun rikaw ya 1 millón dólares kay papelmi valen 1 millón dólares. Kutiykachiwanki kay papelta kay deuda pública nispa chay papel chayta hinaptinmi kutiykachipusayki pero como cualquier préstamo interesniyuq rikaw hinaptin chay interesnintaq ganakuchkanraqtaq rikaw. Interesllantapas ganan chay chay interesllanta riki pagapun riki killan killan rikaw. Mientras chay kutiykachipunqa chay papelta hinaptinqa ya qullqi prestasqayta qupuway nispa niptinsi riki mana kanqachu porque tantollay tanto chay papelta riki Estados Unidos lliw lliw aypukurun nisunchik lliw chaninchaykuspa rikaw chaykuna kachkan mana chaykunata ancha entendinchikchu imayna chay papelkunallaq chaynaq cuestanqa nispa rikaw. Chayna kay gobierno Estados Unidos riki inventaron rikaw papelta chay bono nisqanta hinaspan chay mana chay bono ñuqanchikpa bononchik hinachu rikaw chay ñuqanchikñataqmi bono nispaqa gobierno regalawanchik qullqita mana chaynachu bono de deuda pública chayqa. Entonces chayta riki rantikun riki chay rantiqninñataq riki prestaq hinalla mana en realidadqa nachu rikaw chay valen riki. Mientras makinpi kan hinaspa cualquier momento ya kutiykachisaykiña nispa ninqa hinaptinqa kutichipunan riki chay qullqita Estados Unidos pipas maypas chay papel presentaqninman rikaw un poco raro chaykuna rikaw. A ver kay kay Huamangapi huk kaqnin banco niwasun rikaw mana municipio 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 niwasun municipio Vinchos bueno señores vinchinos llaqtamasillaykuna o kay o municipio o provincia riki señores huamanguinos llaqtamasillaykuna kay papel kachkan cada papel me cuestan 100 soles ya kaypi kachkan 1000 papel hinaptinmi como 100 soles cuestan hinaptinqa ya waranqapi haykañata hay 10,000 ¿no? Aquí hay 10,000 chay 10,000 qullqita prestawaychik kay qullqi kay papelta apakuychik pero kay papeltam churankichik guardankichik ya manaña riki qunqayta nistarunkichik o munaspaqa rantikuwaqchikpas hukmanpas pero kutiykachiwankichik hinaptinmi chay qullqita kutiykachipusaykichik chaynata riki chay qullqiwanñataqmi chay qullqi quwasqaykichikwanñataqmi ñuqa obrakunata rurasaq parquekunata yakuta achkikunata tukuyta rurasaq chaypaq ya prestawaychik prestawachkaq hinalla nispa riki y chay prestawasqaykichikmantataqmi intereschanta riki qupusaykichik sapa 100manta riki yachanchikña riki haykam chay interés riki. Entonces ya sapa 100manta chiki ya 5 soleschanta o 10 soleschanta pagapusaykichik hinaptin riki ya chay ama chay qullqi riki yanqa puñukunanpaq yanqa samakunanpaq sino siempre llamkachanqa intereschankuna nispa pipas maypas ya prestasunchik municipioman qullqinchikta ima manaña munaspaq kutiykachipusun kutichipuwasunchik imam kaqta chay qullqinchikta pero mientras tanto interestañataq pagapuwasunchik más o menos chayna pero manay chay kanchu kaypi manay chay kanchu pero municipio ruwaspaqa munaspaqa ruranmanya chayta rantikunmanya kay huamanguinokunaman chay papelchata hinas chaywan obra ruwananpaq riki puede serlo pues no pero Estados Unidos ya chaykunata inventaron son inventos pues no inventanku tukuyta qullqita conseguinankupaq riki son bueno chayna kachkan ya mana chaymantachu rimananchik karqa pero chay parte tukuchaykusaq hinatin chay guerra de aranceles riki chay más problema kachkan Estados Unidos yanqaña waqapakuchkan incluso nichkanku ñan suspendiykunñam kay tayta Donald Trump chay deuda mana chay deudatachu sino chay claro chay deudata kay chinokuna rantikusqanrayku mancharikurun hinaspa suspendichkanña chay arancelesta chay 145 cobrasqanta y chaynapi kaqlla riki Estados Unidosman rinqa baratopaq ima productokunapas porque Estados Unidos llapa productokuna lliw wicharikuchkan y chinkachkan nichkanku rikaw y chayna pasakuchkan wawqillaykuna kay noticias internacionales nisqanpi rikaw mientras chinoñataqsi Estados Unidospi rantikuykun llapa empresakunata 13 chay machullay machu empresakunatas hina Estados Unidospi rantikuykun wawqillaykuna panchallaykuna kay China. Entonces incluso nichkanku rika desde empresas de comida tecnología hoteles chaykunata chay 13 chay hatun hatun machu machunkunata riki rantikuykun kay China. compañías, mana cualquier empresatachu, sino grandes compañías, wawqillaykuna, panichallaykuna. Por ejemplo, huknin compañía riki kay Smith Shield Food nisqan, chaysi chay hatu hatun empresa kuchita uywan, chaysi riki granjan kakun machullay machu, hinaptinsi riki waranqantin waranqantin kuchita sapa punchaw rantikunku. Chay waranqantin kuchi rantikunankupaqqa mayna machullay machu granjaya kakun wawqillaykuna pallaykuna, mana huk wawallapichu, sino achka hawaqpi. Chaysi riki chay empresata rantikuykunqa kay chinukuna por valorizado en 4.700 millones de dólares nisqanpa chanin wawqillaykuna pallaykuna. Chay granja kuchi uywanas 60,000 hectáreas, 60,000 hectáreas nisqayuqpis uywanku riki, claro, mana chay llapachanpichu chay kuchi, sino que riki huk partinpi chiki chay kuchi riki, huk partinpiñataq chay kuchi uywanankupaq tarpunku riki imakunatapas riki, son terrenos agrícolas nichkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Incluso nichkanku chaynaqa Estados Unidos karunqa crisis alimentaria porque llapa chay kuchi empresawanqa Estados Unidos ñataq dueño kasqa nispa. Por ejemplo, chayñataq kay marca Lenovo, kay masqa kay laptop nisqanpi, quizás qam riki estudiante o ingeniero pipis kachkanki, hasta ñuqapas rantirqani chay Lenovo nisqanta porque ancha riqsisqa kachkan rika Lenovo, HP y chay wakiqkuna rika. Y más riqsisqa Lenovo rika, allin qarin chay Lenovo rika wawqillaykuna pallaykuna kay llaqtanchikpipas funciona, achka ingenierokuna rantinku. Chay Lenovotapas ñas rantikuykun chinokunaña wawqillaykuna pallaykuna kay Motorola Mobility nisqan, chay Mobility manachu chay celulares chinos kachkan kay mercadokunapi Mobility sutiyuq chay markayuq anchay empresas kay Lenovota rantikuykun. Entonces ya hinallaraq chay sutinwan kachkan chay llapa productokuna rika, porque es marca, pues Lenovo es de marca, wawqillaykuna pallaykuna. Haykapa chaninsi chay empresa 2.910 millones de dólares chaynapa chaninsi ari kay 2014 piraq rantirusqa riki una unayña. Entonces, a ver, desde 2014 ya pasó casi 11 años, chunka huk watayuqña pasaron chay fichamantaqa. Hinaptinqa riki kay Lenovo hinallaraq hamuchkan mercadoman hamuchkan chay chiki tumpa baratoniq riki kay Lenovo riki wawqillaykuna pallaykuna hamun chino dueñoyuq kasqanrayku chino fabricachkanku riki hinaspaq estadounidense nispa rantikuchkanku riki. Chayñataq a ver otro grupo chino Haier chaysi riki kay G Amplins nisqanta rantikuykun valorizado 2016 piraq valorizado en 5.400 millones de dólares y maya chayaq kakunpas chay G Ampliances nisqanqa imaya kanpas. A ver chay Lenovo, Lenovo kasqa kay Googlepa computadoran riki, bueno. A ver, ¿qué más tenemos? ¿Qué más tenemos? A ver, kay marcakuna. A ver, Riot Gaming nisqan riki creadora de Language o Legend. Chay chaypas rantisqañas kachkan chinokunawan riki. Tencent nisqan rantikuykun chaynataq riki kayta Sirius Aircraft Engine Automotive y Nexter ima empresakuna chay kakun chaytapas chaqa empresa china, empresa estatal chino mana empresa particular chu empresa estatal chino ABIC rantikuykun wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq inmobiliario, inmobiliario, hoteles chayna hatun hatun allpakunapi chay construcción ruwaqkuna chaytapas chaqaya hina grupo nisqansi pagaykun 2.210 millones de los dólares nisqanta por el rascacielo 245 Park Avenue rascacielotapas chaqa rantikuykun chaypi alquilakun chay localninta. Y chayninataq Anban Insurance Group chay hatun hatun wasitapas rantikuyus chay rascacielo nisqantin chaynataq Strategic Hotel malla mama. Entonces hasta chaykuna rantikuy. Entonces los chinos están dueños de Estados Unidos wawqillaykuna pallaykuna yanqachi chay aranceles cobranakuyqa riki. Chino dueño dueñoyachkasqa Estados Unidos. Bueno, a ver, chaykama kay rimari Chaynataq riki chaynallataq kay Perú, Perú llaqtanchik wawqillaykuna pallaykuna ancha riqsisqa kachkan riki kay kimsa islanchikkuna, islanchikkunam playanchikkuna niymanchá islakuna nichkasani, islata kallataq rikurqani. Bien, wawqillaykuna, playanchikkuna ancha riqsisqa kachkan chay pachak isla pachak playakunapa chawpinpis kachkan kay kimsa hatu hatun playanchikkuna wawqillaykuna pallaykuna en el ranking de los 100 mejores playas del mundo chay ranking kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kaqay kay Perú kimsa playanchik kachkan riki aw mayqinkunataq chay playanchikkuna kay pachak playakunapa chawpinpi ukunpi tarikullachkan. Incluso mayqinsi chayta ruraykullan chay tuputa ruraykullan kay empresa cervecera Corona. Paykuna riki Corona kachkan a nivel mundial wawqillaykuna mana kay Perú-llapichu rantikunkuqa riki aw. Chaysi riki chay hatun tuputa ruraykun pagaykurqaku seguramente chay estudiaqkunata hinaspa riki chay tuputa ruraykunku a ver akuyaykusunchik chay pachak hatun playakunata chay playakunapi siempre riki aw rispanku upyanku cervezata riki aw claro paykunapaqpas negocio riki aw chay rankingkunata ruraykunku chay estudiokunata ruranku claro chaykuna cuestanmi wawqillaykuna chay estudio ruraykuna riki aw es necesario hacer estudios chay qam empresata rurayta munanki ima empresata hinaspayqa chay estudio de mercado nisqanta ruranayki riki aw. Entonces paykuna seguramente chay estudio mercado nisqanta ruwaspanku chay kay tupukunata ruraykunku riki aw. Hinaspa nichkan riki chaqaya achka votuyuqkunawan ganaron wawqillaykuna pallaykuna kay kimsa playakuna mayqin chay playakuna Máncora wak Piurapi wawqillaykuna Máncora nisqan kachkan Piurapi chaysi alli allin playa hasta chay tayta Alberto Fujimoripas chay Máncorapi kanankamami chay tayta Abimael Guzmán hapirurqaku riki aw chaypi vacacionanankama. Entonces Máncora puntamanta pacha riki suma sumaq playa ninku riki aw hukaqnin punchawtacha rina kanqa kay Máncoramanqa. Chaynataq hukninñataq kachkan Huanchaco La Libertad nisqanpi chaypis alli allin playa kaqay kay qawachkanchik este es Máncora este primer kay nachayaqkuna chay Máncora chaynataq Huanchaco kay Libertad nisqanpi ahí está los caballitos de Totora wakman rispaqa kay caballito Totoraman sillakuspayki purinayki riki wawqillaykuna pallaykuna salvavidas churakuykuspa riki son los caballitos de Totora riki. Chaymanta riki kachkan La Mina Icape wawqillaykuna Icape La Mina playa La Mina nisqan kachkan Icape ari chayqa kachkan kay Paracas chay chay cercanpichus no La Minaqa mas uray lawpichu kanpas Paracas también riqsinchik Paracaspiqa pañakurqanchikraqmi kanpas pero bueno La Mina no conocemos may lawchapi hanachanpi urachanpichu may lawchapi kachkan posiblemente mas ura lawninpi. Entonces ahí está ranking wawqillaykuna pallaykuna allinmi kaykuna riki hatunchan Perú llaqtanchik nati kay kaykunaman riki turistakunapas hamunku riki bañakuq pasiakuq vacación imayna kay Huamangaman Semana Santa chaynapi ya yachasqaña riki Semana Santa a veces mana ni allin promocionanta promocionantapas necesitanñachu porque ya está bien promocionado yapas yachasqaña riki igualito kay playakunapas riki igualito restaurantekunapas a ver llaqtanchikkunapipas imakunapas riqsisqañamiki entonces chayna riki riqsisqa wawqillaykuna panchallaykuna. Chaynata riki kay noticias a ver kay acontecimiento cristiano nisqanmanta qayna punchaw rimarqanchik kay anamanta riki kay cónclave nisqanmanta kay miércoles punchawta qallarinqaña chay cónclave riki wawqillaykuna pallaykuna pero hasta runakunapas aw runakunapas ñuqam kayta munani papa nispa rimakachanku riki aw y chaynapi kay tayta kay tayta Donald Trump ahí está Donald Trump riki nirqa riki ñuqapas papam kayta munayman papa kaspayqa allinta rurayman pero manay nunca tayta Donald Trumpqa papa kanqachu porque payqa riki pertenecen kay grupo religioso más católicokunapa sutinchasqan riki protestante iglesia protestante nisqanmanmi riki. Imayna chay iglesia protestante existenchu? Sí, pues hay varias iglesias protestantes, mana chullallachu, sino achka. Kanmiki iglesias protestantes, iglesias evangélicas, iglesias pentecostales, chayna kimsamiki kan riki primero chay protestantekuna rikurimurqa riki huk sutiyuqkuna como Calvino, Luterano, chayna sutiyuqkuna riki. Chaymanta religiones evangélicas, evangélico kani niqkuna riki, un montón de iglesias evangélicas, chaynataq kunanqa iglesias pentecostales riki. chay tusukuqkuna bueno. Entonces kay papa papam kayta munani nispan Donald Trumpas nisqa hinaptinsi catolicokuna riki lliw piñakurun wawqillaykuna pallaykuna. Claro, ñuqapas católico kaspayqa piñakuymanchik riki porque imaynamá a ver iñiyninchiktaqa burlakunqaqa chay tayta Donald Trumpqa mana respetoyuq payqa riki protestantemiki nispas piñasqa kachkanku llapa católico wawqillaykuna pallaykuna kay tayta Donald Trumpaq hinaspas riki kachkanku riki maqta piñasqa riki maqta piñasqa kay tayta Donald Trumppa contranpi iñiyniykuta burlakuchkanki imaynamá chaytaqa ninqaqa imaynamá Trumpqa postulakunqa como papapa sucesorninqa acaso papa asume cualquierachu asuminman acaso rantinallachu en fin pero kay tayta Donald Trump mandasqa manaraq chay tayta Francisco wañukuchkaptin chay wañukunan cercallaña semana faltachkaptin mandarqa secretarionta kay Vaticanoman kay Italia Vaticanoman hinaptinsi kay tayta Franciscowan parlasqa hinaspas chaypi riki qunqayta wañukunki hinaptinqa kachkanmi riki arzobisponchik arzobispo estadounidense maqta tradicionalista maqta llaqta kuyaq allin llamkaq paytama sucesorniykita churaykullanki nispas ruegapakuq rinman kasqa ninku wawqillaykuna pallaykuna ciertochu imaynaya chaynataya rimaylla rimanku porque mana kanchu grabación mana kanchu papel mana kanchu pero paytama favoreceykullanki nispas ninman kasqa huknin rimaypi pero imakunatawan ya rimarqakuqa riki chay último visitanpi riki wawqillaykuna pallaykuna kay representante de tayta Donald Trump riki ay chayñataq riki kay partemanta aunque no es parte pero tukuchaykunanchikpaq wawqillaykuna pallaykuna este kay tayta Papa Francisco wañukuptin hasta líderes, o sea, umakuna, las diferentes iglesias, principalmente iglesias evangélicas, pentecostales y protestantes, chaymanta rirqaku wawqillaykuna pallaykuna chay Papa Francisco aviaq despideq chay mega iglesias, chay hatun hatun iglesias, chay liderkuna rirqaku wawqillaykuna ahí estaban iglesias de las iglesias anglicanas, presbiterianas, ahí estaban de achkasu wawqillaykuna achkasu chay incluso publicasqa kachkan sutin sutinraq umanchikman mientras ñuqanchik evangélico kani este una chiqap servikuq kani umanchikkunataq rantikuwachkanchu wawqillaykuna umanchikñataq papatapas despidiq rinraq riki pero wakiqninku ninku pero por respeto chiki rirqa pipas mayta despidinakunchik hasta llaqta masinchiktapas riki despidiykunchikmi aviaykunchikmi sí está bien no hay ningún problema chay partepiqa riki pero chaypi takipakusparaq chaypi velapakusparaq bueno ya cada uno ya juzgue wawqillaykuna cada uno ya juzgue riki chaykunata chaynaqa wawqillaykuna pallaykuna chaynaqa a ver kay huknin willakuyman yaykusunchik kay partichapi imataq kachkan ajá chay mama ministra Urtiagas wawqillaykuna pallaykuna desautorizaykun kay jefa de wasi mikuna nisqan amaña chay canastakunata aypunanpaq porque arik chay puntata riki aypururqa justo chay aypusqanwan riki kay lliw intoxicación karurqa riki colegionchikkunapi chay marzo killa chay primero aypusqanwan entonces kay segundo tanda aypunanpaq karqa riki wawqillaykuna kay hamuq killakunapaq y chaysi riki kay a través de las canastas chaynintaña ya aypusunchik nispa chaytas kay mama ministra riki harkakurun porque chay representante wasi mikuna payqa ñas rurayta munasqaña riki wawqillaykuna pancha kaypi kachkan kay documento ahí está tenemos un documentito kay pero parte firmasqachallan ima nichkantaq kaypi se resuelve artículo 1 aprobar la modificación requerimiento para la contratación de bienes y servicios necesarios para prestación de servicios alimentarios a los usuarios de PNAEQ wasi mikuna modalidad productos 2025 aprobado con la resolución directoral número tal 2024 MIDIS modalidad de atención de productos de forma de canasta temporal de atención a los documentos emitidos por la Unidad de Organización de Prestaciones con consideraciones expuestos conforme a los anexos que forman parte integrante de la presente resolución. La resolución kachkan kaywansi riki desautorizaron wawqillaykuna pallaykuna kay wasi mikuna chay aypunanta riki hinaptinqa imaynatay kay pasaq killakunapi aypunqa ama ama institución educativakunapi mikuy pisirunanpaq porque ñachik wasi mikuna qhawarichkanña porque wakiqkunamanqa qullqitañam aypururqa comedorkunamanpas qullqitañam aypururqa wakiqkunamanqa hinatam chay productota aypururqa riki hinallam chaymiki chay intoxicacionkuna hinalla kachkarqa riki. Bueno, solucionanqachiki imaynataq hayka hinatapas riki. Ancha empresa mineramanta rimananchik karqa porque achka willakuy kachkan wawqillaykuna pallaykuna aquí todavía hay varios. Alejandro Toledo paysi riki nichkan wasillaypiñayá carcelpi hina tiyakamusaq ñamiki mayor de edadña kani, ya soy mayor de 80 años porque leyqa riki chay 80 añosmanta hanaychanmanqa nin riki kacharisqaña kachunku machuchaña payachaña nispamiki ñamiki machuyaruniña watayta cumpliykuniña wasillaypiñayá tiyachakamuspa riki chaypi wichqarayamusaq nispas mañakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Gobierno quykunqachu chayta imaynaya. Seguramente insistinqa riki primer pedido chay watan watan insistinqa hasta lograrankama porque Alberto Fujimoripaqpas chaynamiki karqa riki watan watanmi mañaqku riki hasta lograrankukama nispamiki hawapi lluqsiykuspa chaypi riki aviakurqa riki chayñataq riki wawqillaykuna pallaykuna nichkanku riki como llumpay de delincuencia kakun llumpay chay asesinatos sicariatos hinaptinsi chay SOATA ampliayta munachkanku chay musuq leywan allinmanmi kaymanta masta ampliamente rimariswan karqa riki SOATA atendinmanña kunanqa qunqaytapas chay asaltopi balapi sapirusunkiman o wañurunwaqpas hinaptinqa chay SOAT atendinanpaq haykay chay SOAT karunqa ri chayta carroyuqkuna rantinan riki wawqillaykuna pallaykuna carroyuqkuna rantinan ampliación del SOAT porque SOAT riki accidentes tránsito nisqallanpaqmi riki porque chay asaltoqa manam accidente tránsitochu riki wawqillaykuna pallaykuna entonces chay asaltachikuqkunapaqpas kanqañas chay SOAT nin wawqillaykuna pallaykuna a mí me parece una buena propuesta wawqillaykuna pallaykuna ya que tanto delincuencia kakun a veces manaña vidanchikpas riki cuidasqañachu qunqayta balearuwanchik hinaptinpas pima nanachikuwanchik cada uno pues wawqillaykuna pallaykuna cada uno pero kay SOAT karunqa hinaptinqa chaychiki atendenqa nispachik hasta familiakunapas ayllukunapas tranquilo ya SOAT niwanchik atendechiwankichik ya amaña preocupakuychikña manancha llumpay preocupación kanmanñachu kunanqa qunqayllata wañuchichkanku baleachkanku y chay gastonkunaqa familiapaq ayllupaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces a mí me parece bueno, bueno, estudiokunata ruraykunqaku es un costo adicional seguramente maschata riki chay empresas de seguros paykuna cobranqaku riki kay SOAT por accidentes de tránsito y a la vez por muertes, lesiones, por sicariato nispa riki wawqillaykuna pallaykuna pero kaypiqa chay solamente a los conductores, solamente para los conductores mana lliwchapaqchu pero ñuqamanta kanman lliwchapaq riki wawqillaykuna pallaykuna a veces manamiki chay conductorllatachu wañuchichkankuqa chay carropimiki a veces chay choferta wañuchiq sumllalla chay qipanpi tiyakuqtapas wañurachinku riki pasa esas cosas. Entonces chay SOAT atendinmanña riki wawqillaykuna por muerte y lesiones principalmente ama choferllatachu sino lliwta lliwta pero carropi kaqta hawapi kaptinqa esa es otra cosa pues no pero carro ukupi kaqtaqa lliwtachi atendillanman riki bueno imaynay kay kanqa ojalá allinpaq karullanman riki wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq bueno kay partitaqa huk huk punchawña rimarisunchik atirusunchik rimay ya tenemos 10 minutos nomás ya para hablar de la minera wawqillaykuna pallaykuna hinatay rimasunchik wawqillaykuna kay mineriamanta rikaw kay pasaq punchawkunapi willachkarqaykichik qayninpamantaraq kay Patas nisqanpi 13 minerokunata riki narurqaku, chay secuestrarurqaku, hinaspa chay mana rikurichkarqachu kunan punchawkama, pero kunan punchawqa ña tarirunkuña wawqillaykuna pallaykuna. Y justo chayna asuntopi llaqta runa rirqaku chay huk minamanpas, hinaptinsi chay minapi karunman karqa huk secuestro wawqillaykuna pallaykuna. Nuevo ataque a minería nichkan hina Pataspi, chaypis riki qayna punchaw, qayna punchaw kayqa pasakurun wawqillaykuna pallaykuna. Chaypi riki kasqaku 20 trabajadorkuna secuestrasqa ninku riki, incluso chaypi chay policiakunapas kachkarqaku, riki chayta musyaruspanku yanapaq rispanku, y chaypi kanman karqa enfrentamiento wawqillaykuna pallaykuna, enfrentamiento entre incluso chaypi nin riki pusaq kirisqa karun, y chayñataq riki iskay policiakuna chay ukupi kirisqa karurqakutaq. Entonces yaqa chunka, chunka kirisqakama rikarqaku pay kirisqakunata riki wawqillaykuna pallaykuna, principalmente kay policiakunata mandamullanku kay Limaman chaypi chay hospital policial nisqanpi atendinakunankupaq riki wawqillaykuna panichallaykuna. Entonces chay kachkan kay problema hinalla kay Pataspi wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, chay 13 minerokunamanta rimasunchik wawqillaykuna pallaykuna. Ñariki huk radio local nisqanpi publicaykaramurqakuña chay 33 llaqta masinchikkunataqa wañurachinmanku karqa huk socavón minero nisqanpim, chay ukupis kachkanman karqa seguramente kaqnin willaykun maskachkaspata rimarurqaku imaynaya tinsi ñariki huk periodista anuncianmaña kasqa, hinaspa nisqa riki los desaparecidos están en la mina, estarían muertos nispa riki willaykullaptin ahí mismo llaqta runa ayllukuna principalmente organizakunku policiantekuna riki chay uchkun uchkun maskayta qallakuykusqaku wawqichallaykuna panichallaykuna, incluso huk panichallanchikpa riki Piurana, paypas pasasqa riki desde Piuramanta hasta chay Patas nisqankama, porque wawan riki minero kaspan justamente chay listapi tarikullarqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Ahí sí hay Patas nisqan kay Libertad nisqan kachkan riki, y desde Piura, Piuramanta riki chay chay iskay warmankuna kasqa, huknin chay minero kasqa riki wawqillaykuna panchallaykuna, chaysi riki siempre qayakachakusqa riki maskapuwaychik wawayta nispa policiakunatapas, pero mana pipas maypas kasullasqachu wawqillaykuna panichallaykuna. Chaypitaqsi kachkanman karqa wañusqa iskay wawqipura riki wawqillaykuna pallaykuna, chaynataq huk primontin, chaynataq iskay amiguchantinkuna, bueno, yaqa riqsisqa pura riki siempre engañanakuspanku hakuchik wakman hakuchik nispa riki siempre purinku riki, chaynapi riki huk wawqipura, chaynataq riki huknin kasqa primon, huk iskayñataq amiguchankuna, entonces paykunallaraq pichqa riki, chay 13mantaqa paykunallaraq pichqa, paykuna chay Patas nisqanman llamkapakuq risqaku, chayñataq riki chay pusaq wakiqkunañataq huklaw llaqtayuqkuna, huklaw runakuna, sapaq ayllukuna karqaku riki nin wawqillaykuna pallaykuna, chaysi riki imaynanpi kaykuna pasakun chay banda organización criminal riki mañasqa 4 millones de soles nisqanta pagawayku, chayta pagaptikuqa kachaykusaqkum nispa, tinsi riki mana chayta pagayta atirqakuchu, pima paganqa, porque achka ayllukuna riki ayllukuna parlanankukama mana pipapas ancha qullqin kanchu, pima asuminqa chayta, hinaptin riki mana pipas asumiq karqachu wawqichallaykuna panichallaykuna, hinaptin chay nirqanchik riki maskaq pasallarqaku kay porque ña willakaykamurqaña periodista porque ña partita pasaykurqakuña uchkupis kachkan nispa, chaysi maskaq pasaspanku kaqay tariykullanku wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi analizasunchik kay partichata sumaqchata wawqillaykuna pallaykuna, hinaspa chayman hina entendispanchik kaymanta riki masta rimarinanchikpaq. A ver, vamos a poner imágenes un poquito, a ver, a ver, a ver, ahora sí. A ver, desde qallayninmanta churaykullasunchik y vamos a poner audio. Sumaq atento kankichik kaymanta masta rimananchikpaq. No la va a contar. Ahí está. Wakunam chay minerokuna. Makin watasqa. A ver, llapanta kaqlla uñuqa upallachaykusaq hinaptin uyarinkichik ya llapanta. Una mamá que haga mal movimiento no la va a contar. Siguiente. Siguiente, concha tu madre, baja. Baja, concha tu madre, baja, baja, tranquilo nomás. Si no, concha su madre, vuelve a cabeza. Mierda, volteate, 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 mierda. Más adelante. Carajo. Échate, Más adelante, mierda, ahí quédate, ahí. Madre, échate, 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 échate. Échate, mierda, échate. Sí, ese es el que va a bajar último. Más abajo, más abajo. Manos atrás, manos atrás. Manos en la espalda. Faltan dos. Ahí falta uno más arriba, de arriba está más gente creo. ¿Cuántos son ahí abajo? Faltan dos, faltan dos arriba. ¿Vas a drogas? ¿Ah? ¿Esas? Estaba trabajando por mi mamá. ¡Carajo! Está solo. Más adelante, coche tu madre, no te abajo. Más adelante, más adelante. Vamos atrás. Oye, ¿no quieres botar el fierro tú? Oye, eso no, ahí está el veneco arriba. Ahí hay uno con fierro. Manos atrás, manos atrás, atrás, mierda, atrás. ¿Cómo que no hay? ¡Oh, concha tu madre! Yo encuentro fierro ahí y tú los pagas, ¿ya? Así que te estoy diciendo que mejor lo tires antes que bajen todos y subamos. ¿Ya? Encuentro fierro Arriba, arriba, sí. y yo te entierro acá, mierda. Es la ronda de nosotros también. Ya le dije a Manuel Ortiga, así que me la paren, muchachos. ¿Eh? Me la paren, ya le dije. Manuel Ortiga. ¡Vete, manos, manos! Muévete. Acá. Muévete, concha tu madre, agachado la cabeza y no, concha tu ¡Muévete madre. rápido, huevón! ¡Que no tengo tu tiempo! Andan algunos corriendo, ¿ah? ¡Muévete, no, no, no! No, uno nomás que haga mal movimiento Siéntate en la madera, siéntate en la madera. no la va a contar. Se corre uno, le mete uno. Pero se ya, mete otro. ¡Siguiente! Siguiente, concha tu madre, baja. Baja, concha tu madre, baja, baja, tranquilo nomás. ¿No les va a comentar otro? Si no, concha tu madre, me vuelve la cabeza. Ah, concha tu madre. Baja mierda, baja, volteate, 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 mierda. Más adelante. Carajo. Échate, Más adelante, échate, mierda, ahí échate. quédate, ahí. Madre, échate, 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 échate. Échate, mierda, échate. Sí, ese es el que va a bajar último. Más abajo, más abajo. Manos atrás, manos atrás. Manos en la espalda. Faltan dos. Ahí falta uno más arriba, de arriba está más gente creo. Ah, bien, wawqillaykuna paykaykama ya repitieron ñarikao. Ah, kayta qhawarisun kaqlla kutichaykachisunchik wawqillaykuna kaqlla kutichaykachisunchik repitichkanña. Ajá. Ah, mientras, bueno, volumentas bajaykusunchik comentarisunchik kaymanta. Waka makin watasqakuna, wak watachikuqkuna, wakunam chay minerokuna, chay chinkaruq minerokuna, chay 13 minerokuna. Chay rimaqkunañataq chay hacha rimaykunataraq rimaspa chay hayaqñataq paykunañataqmi chay secuestradorkuna rikaw, kay makin waka wataq wak achkiyuqkuna rikaw, achkiyuqkuna hasta umanpa achkiyuqraq kasqapas wak armayuqraq rikaw, ahí está, tiene su fal, ima armayuq kakun riqsiqpaqqa, bueno, ahí está. Entonces paykunam chay secuestradorkuna. 4 millonesta riki masninta mañakusqaku riki awkachaykunankupaq. Pero mana riki sumaqtachu ayllukuna organizakuykurqaku, mana pi autoridadpas kasurqachu, ni chay mineros informales nisqan chay liderninpas, hinaptin riki wañurachirqaku wawqillaykuna pallaykuna. Hina wak qhawasqanchik uchkupi. Lo más raro, wawqillaykuna, pallaykuna, porque kaypi imatataq qhawachkanchik? Wa justo kay minapi chayta runku. Imatataq qhawachkanchik? Kaypi qhawachkanchik hay los mineros, mineros secuestrados. Hinaspa qhawachkanchik chay secuestradorkunata. Y es raro, wawqillaykuna, raro chay secuestradorkuna grabakuspanku chay videotapas hunakusqakuraq. Es raro. Entonces, nisunchik ya kay ruraqkuna chay videowan justificakurqaku chay rurasqankuta riki chay. Entonces, estos son sicarios, wawqillaykuna, chaynata nisunchik, sicarios. O kayna grabaspachu chay ayllunkuman mandamurqakupas, ayllukuna riki kayta qhawaspanku chay qullqi pagananpaq, no sé cuál habrá sido el razón, pero grabakusqaku wawqillaykuna, mana kikinkupa uyankuqa kanchu, si ikunku kachkan riki. Ya, hasta ahí está bien. Kaychapas yachaykusunchik. Kunan qhawachkanchik kay asaltaqkunata armamento de guerra yuqta wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, revolvertaqa rantichakunku maypipas chaypipas, suwakunapas, bueno, eso se puede conseguir, pero igual revolverpas wawqillaykuna pallaykuna no creo que sea uso ciudadano. Ari kanmi ciudadano, o sea, llaqta runa usananpaq permisowan chay armeriamanta mañakuspayki rantiwaqmi, eso es posible. Pero kay armamento de guerra nisqantaqa manamiki, manamiki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, pitaq maytaq kay asaltadorkuna? Primero, primera pregunta wawqillaykuna, pitaq maytaq chay asaltadorkuna? Pikunataq kay asaltaqkuna? Pikunataq kay sicariokuna? Y chay qullqitaqa mañarqaku yanqallañachusmi wawqillaykuna, manachusmi cierto chay sicariato karqa, perdón, este asalto karqa, sino sicariatochusmi karqa kay. Imapaq? Porque kay pataspim chay kay kay kachkan. Kachkan empresa minera, chay hatu hatun empresa minera La Poderosa, y chay cercankunapi kachkan riki huk huk socavonkunapas, huk tuqukuna, chaykunañataq pertenecen a los mineros informales, a los mineros artesanales, porque kakuchkan riki achkalla achka chaypi tuqukuna riki allpa ukuta imaynataq tuquspa tuquspa riki tuquspa tuquspa chay minata hurqunku, hurqusqaku riki wakpiqa mana riki chay cielo abiertochu, cielo abiertopi riki allpata riki kichaspanku trasladanku camionkunawan montuspanku akllanku riki chay chay cielo abierto. Entonces socavonkunata riki chay qurita maskakuspanku riki tuqunku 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 chayna riki justo chay tuqutam qawachkanchik kay. Entonces nichkanchik, primero pregunta, kay asaltaqkuna pitaq? Ñuqamanta en conclusión son sicarios, sicarios. Ya, aparte de ser sicarios, kay qhipam suchaykisunchik, kay maschata qhipacham suchaykisunchik, justo kay runata qhawaspanchik, ahí está. Hinaspanchik kaypi primero, a ver, a ver, a ver, ahí está. Ajá. A ver, mana rikukuni sumaqta, ahí está, ahí. Kaypi qhawachkanchik un armamento de guerra wawqillaykuna, armamento de guerra pima mayma armamento de guerrayuq kanqa, solamente los militares y los policías wawqillaykuna. Kayqa policía o militarpa armanmi, primer lugar. Entonces, pitaq kay armata quykun kay asaltaqkunaman? Asaltaqkunaman quykun kay armata seguramente chay policías o militares riki o rantikururqapas. Bien, chaykama kachkan chayna rikaw kay rimay. Ahora, kay runakunamanta características kaypi qhawachkanchik, tiene porte militar kay runakuna wawqillaykuna, tiene porte militar, porte policial, ¿no? Entonces, otra conclusión, porque kaypi kimsataña na qhawachkanchik, primero nichkanchik pitaq kanman, chay tapukuy kachkan. Entonces, qhawachkanchik riki kay musyananchikpaq, ellos son unos asaltantes, unos sicarios, sicarios asaltantes. Ya, hasta ahí está bien. Porque hina kikinku chayna identificakunku, chay qullqita mañakunku. Ahora, armanta qhawanchik, armanta qhawaptinchik kachkan armamento de guerra. Entonces mana cualquiera armamento de guerrawanqa purinmanchu, solamente el ejército, a menos que ejército o policía, a menos que policía o ejército rantikurunman karqa riki wak norte lawpiqa llumpayta rantikunku armata ninku riki. Entonces paykunapa arma qusqan riki wawqillaykuna. Y tercero, kay kikinkumanta. Kay kikinkum kachkan porte militar, porte policial, porque ñaqa qallariyninpi qawarqani kay videokunata, porque achka videokuna kayna puririkuchkan redes socialespi, hinaptin chaypi sutilla rimaynin, rimaynin, porque llaqta runapaqa a la vistam rimaynin y militarkunapaq, policiakunapaq a la vistam rimaynin. Sutichallan wawqillaykuna, pallaykuna, rimayllanpi musyawaq. Entonces, me parece que estos son policías wawqillaykuna, pallaykuna. Quizás kanmanchu policía o policías o militares, puede ser en actividad o puede ser policías en retiro. No sé, no, eso sí no podemos decir. Policía de actividad punim nispa. Ahora, imaynanpitaq policía nispa nichkanchik? Wawqillaykuna, pallaykuna, kaychata kayman suchuchaykachikusaq hinaspa hayninpa uyarirqanchik kay huknin videota, kay huknin videota kaqlla uyarisunchik, ya. Hayninpa uyarirqanchikña. Hayninpa manaraq kay problema kachkaptin, kay problemaqa manam kunanllamantachu, manam kay secuestro, kay 13 minerokuna secuestrollawanchu qallarin, manam. Ña unayña karqa kay problema entre los mineros artesanales, informales y la minera poderosa. Wakpim kachkan, justo chay pataspim kachkan empresa minera La Poderosa. Entonces, kay enfrentamientoqa mana kunanllachu, mana kunanllachu. Ña karun ña qayna watamantaraq enero, febrero chay killakunapis karqa llapa chay torrekuna na dinamita chay torreqa riki chay luz apanankuya chaykuna dinamita, incluso kañaykarqaku campamentota, en fin, enfrentamiento karqaña y mirarqa kay enfrentamiento. Y pero mana gobierno imatapas rurarqachu, pero empresa minera sí rurarqa. Imata? Contrataykurqa a los policías, pero mana libritachu contratar. A ver, quiero una docena de policías, mana chay nirqa, sino chay policíakuna risqaku civilman pachakuykuspa como guardaespaldas o como vigilantes o como seguridad, ahí está, seguridad para la empresa minera. Pakan pakanlla kay wiraquchakuna rantikusqaku profesionninkuta kay empresa mineraman hinaspanku cuidasqaku, incluso enfrentasqaku chay mineros artesanalkunaman. Ahí está, hayninpi uyarqanchikña kaqlla uyariykusunchik. Mana churasqaniraqchu kay nanchikman. Ahí está, ahora sí, ahorita, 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 ahora sí. Y no es Moreno Rodríguez. ¿Tu número de SID? 26474. Explicación sobre lo que Sí, ahora, la empresa paga, literal, le paga a altos mandos del efectivo, del personal policial para que le abastezcan o le provean el personal que ellos necesitan. Sí, porque para que, o sea, para que nos hagan bajar de nuestras unidades en actividad, Ajá. Tiene que venir la orden de bien arriba, bien arriba. ¿Sí o no? Sí, bien arriba. O sea, la empresa, pum, soborna efectivos policiales de alto mando para que manden su personal, Sí, ¿no? Sus efectivos policiales para que cubran un servicio acá y ayuden a quitar la mina a los mineros artesanales, Pues ¿no? Muchas veces lo siembran. Como le digo, ¿No? Nosotros, como le digo, nos han pagado un cierto monto solamente por este trabajo y hemos estado sin hacer ni mierda prácticamente, disculpen que lo hablo así, comando, no hemos estado haciendo ni mierda dentro de las instalaciones de la empresa. Puta, huevear, comer, dormir, en el celular, esperar hasta que haya una orden para poder venir a este trabajo, solo por este trabajo. No nos han movido para otro lado, no nos han agarrado de resguardo para esto. O sea, es como que literal la empresa los tiene por grupos, ¿no? Por grupos, ¿sí o no? Yo creo que sí. Ya les tiene por grupos y a cada grupo le da una cierta orden, una cierta disposición, ¿sí o Yo no? creo que sí, así es. ¿A quiénes tienen fichados ustedes? ¿A qué minas tienen fichadas? Ah, ya, es que nosotros simplemente nos contrataron para venir a esta y ahora darle la semana de resguardo y después retirarnos. Nos ofrecieron 9.000 soles por este trabajo. ¿9.000 soles por cuánto tiempo de trabajo? Pero el tiempo de permanencia dentro de las instalaciones, que no nos dijeron exactamente cuánto tiempo iba a ser, pero de una vez habiendo entrado una semana de resguardo dentro de mina. Ah, escúcheme, ustedes han firmado un contrato, ¿sí o no? No, no, se contrato, sí, de Ya. palabra. Entonces, la orden que les han dado a ustedes, ¿cuánto tiempo se van a quedar acá en Pataz? Aproximadamente 2 meses. 2 meses. Y sí, Ya, así. y, en el lapso de esos 2 meses, ¿cuánto les iban a pagar? 9.000. 9.000 a todos o por No, rango? no, no. Por grado. Por grado, claro. Ah, bueno, Ya. a mí por ser oficial, no. A ti por ser teniente. A los demás sí no sé cuántos le habrán arreglado. Hablaba de que de Lima nos iban a transportar hasta Huamachuco y de Huamachuco nos iba a recoger movilidad de la empresa. Ya. De acá. ¿Cuál empresa? De acá. Poderosa, Poderosa. Ya. Poderosa. De la empresa Poderosa nos iban a recoger los móviles de allá de Huamachuco hasta acá, hasta traernos hasta las instalaciones de acá. Ya. Eso ha pasado aproximadamente hace un mes, aproximadamente. Ya. ¿Cómo se llama tu comandante de unidad? Habla, habla, habla. Por eso yo estoy colaborando, mire. El nombre completo solamente nos llamamos por apelativos. Porque todos, en sí, todos nos llamamos por apelativos en zona de emergencia, no hay nombre. Ya. Sí, es cierto, sí. De Lima, llegaste a Lima. ¿En qué unidad te instalaste en Lima? No, llegamos, estuvimos un mes de libres allá, hasta que nos hagan el llamado. Nos contactó un mayor Miranda. ¿Está en actividad el mayor Miranda? Sí, así es. Ya. Claro. ¿Miranda qué? Miranda Pilco, su nombre no. Mayor Miranda Pilco. Miranda Pilco. Ya, él fue el que se encargó de movilizarlos a ustedes o de organizar todo. De organizar, no de movilizar. Ya, de organizar. Nos dieron unos viáticos de 1.200 a cada... Nos dieron unos viáticos de 1.200 por persona hasta... Para movilizarse hasta acá, hasta... ¿Todos vinieron en conjunto o por separado? Por separado. Todos iban llegando por separado, de civil. Así es. De civil, sin armamento. No, no, no hemos tenido ningún tipo. Sin armamento, ya. ¿Quién es el que les abastece el armamento? Acá el personal de la empresa. Personal de la empresa. Así es. ¿Personal contrata o la misma empresa? No, vinieron unos que estaban vestidos de negros. Ya. Con cascos negros. Conocidos como los Guaynas. Sí, sí, ajá, sí. ¿Seguro? Así le llamamos, sí. ¿Los Guaynas? Sí, vinieron y nos entregaron a nosotros armamento, o sea, armamento como R15 y matapatos. Ya, o sea, la empresa, su personal, a ustedes les abasteció de armamento y munición. Así es. ¿No? Con armamento de la empresa, que son R15 y matapato. Y matapato. Así es. ¿No ha habido balín, armamento de guerra, no ha habido? No, ¿Seguro? Nosotros no, pero del personal que están abajo del, bueno, el personal que está con la empresa cuenta con armamento de guerra. Sí, así es. Y a pesar de eso, el efectivo policial se hace el de la vista gorda. Así es. ¿Sí o no? Así es. O sea, el personal de la empresa cuenta con personal que incluso no tiene licencia para portar armamento, ¿sí o no? En sí no deberían portar, porque No deberían portar armamento. Claro, armamento de guerra es considerado terrorismo. Armamento de guerra es considerado terrorismo por parte de la empresa poderosa, ¿sí o no? ¿O me equivoco? Así es. Tú llegas al campamento de la Poderosa, ahí es tu instalación, ¿sí o no? Sí, ahí. Ahí es tu base. Sí, sí. Ya, y en esa base hay un más antiguo. ¿Quién es? Nombre completo del antiguo. ¿De qué hablan? ¿Tú eres el que está comandando todas las patrullas ahorita? Solamente son dos patrullas. Ya. Ya, yo soy el más antiguo de entre los dos oficiales que está acá. Ya. Ya, ahora, ¿cuál es su función una vez que usted, la empresa, cuando ustedes llegan, cuál es la función que ustedes le dictan, que tienen que cumplir? El contrato, bueno, la negociación fue de que ya habiendo entrado acá, habiendo recuperado, como se dice, todo el área, esto decía que teníamos que quedarnos una semana acá dando resguardo para que el personal dentro de la empresa también se puedan tapar y puedan hacer todas sus actividades. O sea, ustedes, o sea, a ustedes literal les contratan como su resguardo, como su chaleco de la empresa, para que ingresen a quitar otras minas artesanales, ¿sí o no? Esta es la primera vez que nosotros lo hacemos, sí. ¿Sí o no? O sea, la empresa contrata a efectivos policiales de la DINOES y les abastece de armamento y munición para que ingresen a quitar a las minas de los artesanales, ¿sí o no? Sí, sí. Ah, claro, claro, wawqillakuna. Entonces, kaypiqa pim kachkan involucrasqa kay 13 minerokuna wañukusqanwanqa la empresa Poderosa. Kaqay kaypinchik. Imaynanpitaq kay runa kachkan kay ñawin tapasqa? Imaynanpitaq kay declarakuchkan? Porque hayninpamik hapirusqaku kay wiraquchata. Porque kan enfrentan, enfrentan chaypi hapirusqaku riki aw. Hinaspamiki kay grabachkanku tapupayaspanku. Entonces kaypi imapaqtaq chay empresa poderosa contratan kay policiakunata, porque incluso nin rikaw chay mayor chay jefekunatas, jefe policial chaykunatas nikun ya, yo quiero tantas personas nispa. Chay mineros informales o mineros artesanales, porque en realidad son mineros artesanales, no son informales. Estado llama informal nispa nin rikaw. En realidad son mineros artesanales, porque artesanales porque simplemente que por necesidad chaypi llamkakunku rikaw kikinkupaq, no, quizás chay hukaqninpas dueñoyan chay minata hinatin paypaq llamkapanku, mana riki papelninkuna kanchu como kay Antaminapa hina, Poderosapa hina, Shoter Corporationpa hina, Las Bambaspa hina, mana chaynin kanchu rikaw, mana gobierno autorizacionta qunchu rikaw, pim chay pataspiq autorizasqa kachkasqa la Poderosa. Hinaspansi kay Poderosa contratan kay policiakuna imapaq chay mineros artesanalkunapa minan kitananpaq, chaynata nichkan. Chaymi kay enfrentamiento hamurqa unayña qayna watakunamantaraq, no sé haykapiraq chay qallariqa problemaqa, porque ña qayna watapas uyarirqanchikñam kay asuntomantaqa enfrentamientos karun, enfrentamientos karun, hinaspa kay enero, febrero, marzopiqa astawanña más enfrentamientokuna karqa seguidosña. Hinatin kay policiakuna chay atentadota rurasqaku y de paso mariki chayta tukurun chay mineros artesanalkunata qaryarunku hinaspa chaypi cuidanku riki como guachimán, como guardianes rika o como vigilantes chaynamanña tikranku. Ya, pero nin kay empresa minerapi kachkan seguridadkuna aparte paykunaqa sapaq huk trabajoyuq, porque kaypi según kay policiapa willakusqanman karqa, kay a ver, kay policiapa willakusqanman hina paykunaman quykun armata especial imallapaq, justamente chay mineros artesanales paykunata qariarunankupaq, tipo sicario, tipo asaltante, tipo imaynatay chay riki hinaspa empresaman entregaykunku, empresa pasakuykun, empresa hinaspa wichqakurunña chaypi ya dueñoyakuykunña riki chay nakunaqa mineros artesanalkunaqa manaña kutiykuyta atinkuñachu. Pero según rimasqanman hina personal de vigilancia o personal de la empresa mina Poderosa armamento de guerra wawqillaykuna tienen armamento de guerra. Y de acuerdo a la ley, prohibido pipas, maypas, armamento guerra kananpaqqa, solamente ejército, fuerzas armadas, la policía nada más puede tener armamento de guerra. Las empresas mineras no. Pero kay Perúpiqa chaqacha empresas mineras como la Poderosa tienen armamentos de guerra. Y kay y como paykunapa kan licencia, permiso, igual amplianku riki kunanqa kay lote kaychamantaña, ya kaychamantaña gobierno autorizado como título tena riki a veces más hatunchaña, más hatunchaña, más chayna mirachichakuchkanku riki chay empresa mineros o artesanal paykunapata quitaspa, quitaspa, quitaspa riki. Entonces, ya, ahí está, hemos sacado conclusión, wawqillaykuna. Entonces, kay hukninman kutirisunchik. Kay wañuchiqkuna, wañuchiqkuna nisunchik wawqillaykuna, pallaykuna, porque ahí está clarito, ahí está son los mineros y kay ahí está, ahí sí vamos para paralizar, aquí está con su armamento de guerra. Ellos lo que han matado. ¿Quiénes son estos? Posiblemente son personal de la empresa minera Poderosa. Pero pitaq wichirunqa kaypiqa, wichirunqa hukaqnin chay sicario, hukaqnin chay organización criminal, ya chay hukaqnin pichiruchichata contrataykunqaku hamuya kayman kaypaq wakpaq nis chayta entregaykunqaku chayman tumpaykunqaku. Eso va a pasar y eso creo que está pasando. ¿Ah? Entonces, ahí está, ahí hemos sacado conclusión. ¿Quiénes son? El responsable es la empresa minera Poderosa, ñuqamantaqa. No, kunan kachkanchik karu karupi, kayqa pasakuchkan wak Libertad nisqanpiraq, nortepiraq. Así que no corremos ningún peligro ñuqanchikqa kaypiqa porque wak napi La Libertadpi o chay cercanpi kasuanchik hinaspaqa creo que estaríamos en peligro por decir estas cosas. Ñuqanchik kachkanchik Ayacuchopi, karu karupi, así que ellos ya estamos demasiado lejos, pues no. Entonces podemos hablar con tranquilidad. Ahora, ña tarirunkuña nichkanchik ña tarirunkuña, pero ayllukuna nin manam policía kasuarqakuchu nispa. Policía yacharqa. Sí, yacharqa, porque son parte, pues ahí está, pues estamos escuchando. Ahí está, pues ese es parte, pues wawqillaykuna palaykuna. Paykuna yacharqa, pero mana kasukurqachu. Mana kasukurqachu. Kaypi nichkanriki, la policía ha sabido de esto, la propia minería sabía de la situación, los secuestrados han sido asesinados hace una semana. Nosotros por nuestras fuentes les comunicamos a la PNP el punto donde se encontraban, pero nunca hacían caso, se hacían la vista gorda. Se hacían la vista gorda. O sea, chay wañurachisqanku hayninpakunaraq riki, wañurachirqaku chay cercallampis ña willasqakuña. Chay minerokunaqa wañusqa kachkan kay uchkupi wak uchkupim nispa. Willasqakuña. Pero policías mana kasusqachu. Chayna nichkanchik, mana kasusqachu. Yacharqaku, mana ka. ¿Por qué? Porque empresa minera poderosa a través de sus policías sicarios han sido los responsables. Pe. Hinaspa disimularqaku yachachkaspaña. Porque chiqap kanman karqa asaltado, secuestrado, etcétera, etcétera. Hinaptinqa ahí mismo pawanmanku karqa. Imaynamá, a ver, chirichaykuchunraq, pasachaykuchunraq kay ruwaqkunata riki chay contratasqakunata riki mandarunkuña llaqtankuman, karu karu llaqtam ya. Todo ha sido ya desarticulado y chayraq kay imaynanpiñan kunan kasukuy karun, porque kay periodista, kay willakuq, kay anacham nisqachkanchik, ña qayaramurqaña medios de comunicación nacional como Exitosa y otros medios de comunicación. Porque redes sociales ninta ari kaypipas rimarqanchikñam chaymanta, pero chaywanpas gobierno mana kasurqachu. Policía mana kasurqa, ministro interior mana kasurqachu y comisaría hina wak pataspi wak Libertadpi kapas mana kasurqachu porque yacharqaku paykuna pim ruwarusqanta. Pero kunanqa upatukuspanku, sunsu tukuspanku maskaq rinqakuyá hinaspan ya chay chaypi chay asaltante sicariokunata hapirunqaku hinaspanku chayman tumpanqaku paykunam karqa nispa imapaq kay empresa mina poderosata limpianankupaq. Aquí necesitamos responsabilidades wawqillaykuna. Ahora, aquí están las fotos justamente chay uchkupi. Ahora tarirusqaku. Wakiqtaqa pamparusqaku kanpas. Wakiqtaqa hina chay uchkullapi pamparus, ahí está. Aquí está, este hawapi chay tuqus wakiqtachik pamparuraku rikaw. Wakiqtaqa kaq kaypi kachkan, a ver si hacemos crecer un poco, son las fotografías en vivo en directo wakmanta mandamunku. Aquí está, chay mina ukupi kaq ya kay bolsami hinachkanku chay wañusqakunata. Aquí tenemos otra fotografía kaq hay policiakuna. Imaynanpiña policía kasukurun porque ña kayqa mastaña mirarqa wiñarqa manaña pakayta atirqakuchu anchayña reaccionarunku wawqillaykuna porque yacharqaku kaykuna nisqanchik porque ahí está. Iskayninta qhawarichkanchik tanto chay asaltantekunata qhawarinchik sumaqta analisaykunchik y chay policiata hapiruspanku rimachikusqaku y chayta tupanachichkanchik wawqillaykuna palaykuna. Bien. Ña riki chay wañusqakunata tarirunkuña aparamunkuña morgueman, morgue de Pataz nisqanman, Chaypi riki chay 13 más wakiq wañusqakunapiwan si ya tukuy pampapi prácticamente kakuchkan. Manaña ni campopas kanñachu chay wañusqakuna churanankupaq nin, totalmente repleto o morgue de Patas wawqillaykuna pallaykuna wak Libertadpi. Y nirunchik kaypi karun huk enfrentamiento con 20 personas, 20 trabajadores, ha habido también otro enfrentamiento. Kunan punchaw, kunan punchaw karun kay enfrentamiento. 50 trabajadorkunata chayna wichqarusqaku otra banda criminal de Patas de región Libertad kay minera Carabelí nisqanpi. Huk kachkan riki chay huk minera Carabelí chayna riki chay Carabelí llaqtapi kachkan chay mina riki. Entonces kay pasakurun kunan domingo wawqillaykuna kunan temprano chay enfrentamiento karun. O sea que karunña hayninpa chay 13 riki wañurachinku, asaltaronku, chaymanta chay huk 20 kaqlla riki asaltanku, policiakuna enfrentamiento karun y ha habido también otro, hoy día otro enfrentamiento, o sea prácticamente chay minakuna kachkan chay terrorismopa tiemponpi kay Perupi kay Huamanga llaqtapi chayta yuyarichiwan siempre chay tiempopi imaynam pasakurqa igualito kachkan problema wawqillaykuna pallaykuna. Atinsi policiakuna rispan chaypi enfrentakunku chay asaltaqkunawan. Chaysi kay chay asaltaspanku chay 15 no 50 niymancha 50 chay runakuna chay minerokunata wichqaruspanku chay costalkunata riki suwasqaku, costales de zinc, no sé imakuna karqa chay costal chaykunata qipisqaku apasqaku nin riki wawqillaykuna pallaykuna seguramente chay costalkunapi karqa riki chay quri tarisqanku riki allpa allpantin mayllanaraq rakinaraq seguramente chay riki. Entonces chay campamentopi chay enfrentamiento karun kunan punchaw. Chay enfrentamiento karun chay 13 wañukuqkunata tapanankupaqchu, disimulanankupaqchu, porque me parece medio raro que cada rato haya enfrentamientos wak norte lawpi wawqillaykuna pallaykuna. Porque kay Carabelí nichkan campamento Aracoto, distrito de Huaylillas, kayqa provincia Pataz, hina Pataspitaq, es otra parte. Chaypis riki chay asaltaqkunawan enfrentamiento karun, hapirunku, o sea, quitarunku una escopeta, una carabina, un fusil, una pistola hechiza, celulares y laptop chaykunatas chay suwakunapata quitarunku, kunallan chaykunata qawasunchik rikaw. Ataque que dejó menos de 8 heridos, 2 efectivos policiales identificados como el suboficial, kay suboficial tariki kirirullanku Luis José Luis Rodríguez y el suboficial Junior Guerra Barbosa, paykunata chiki chay bala hapirun riki wawqillaykuna panchallaykuna. Chay bala bala justo kaylawman waklawman cruzanakuchkan chaypis hapirusqaku kay iskay wiraquchakunata a Eber Quispe Hoyos, 28 años, y José Elías, 21 años. Y paykunata comisariaman aparamunkuña. Chay kirisqakunatañataq hospitalman riki. Entonces ahí está, otros asaltantes. Chay asaltantekuna paykunachu chay ruwaq kara, hukchu, sapaq asaltochu, no sé. Kaqlla asaltamuychik nispachu a propósito policiaman entreganankupaq kayta ruwarqaku hinaspa chay huknintawanña. Algo está pasando porque medio raro está esto, wawqillaykuna pallaykuna, medio raro está porque ñuqa sospechaykuna tinqa qispinmi wawqillaykuna, qispin. Bien, aunque la hora nos hemos pasado, no importa, porque estamos en a través de redes sociales, kaykuna pasakuptinsi, kay alcalde de Pataz, wawqillaykuna pallaykuna, kachkan ancha rabiasqa gobiernopaq. Ninkus kaypi qhawachkanchikña fotonkunata wañukuqkunapata. Kay último asaltantekunataqa yanaparunman hapiypiq karqa rondas campesinaskunañas nin. Manam policiakunachu rondas campesinaskunam nispa nin kay alcalde, bueno, como alcalde seguramente imam kaqta willakamuchkan. Kay trabajador minero paykunata wañuchiqtas iskayta ñapirunmankuña kasqa nispa rikaw. Kay alcalde de Carabeli anta ancha rabiasqa y a la vez piñasqa kachkan hinaspa, bueno, kayta churaykusunchikña hinaspa nichkan. Aunque wañuchiwananku kaptin, imanawananku kaptinpas ñuqaqa Desde el día que el pueblo me eligió, ñuqaqa este Limamanmi risaq. Marcha de sacrificio nisqanta ruwaykusaq, porque chay 13 secuestrarurqaku hinatin mana gobierno ni mama Boluarte ni pipas kasukurqachu, ni primer ministro, nadie ha hecho caso. Chay 13 wañuruptin, nadie. Hinaptinmi kunan ñariki tarirunkuña, kunan puncha justamente entrevistanku kunan riki canales de domingo, domingueros. Paykuna entrevistaykunku kay alcaldeta, tinka alcalde kaynata rimarikun. A ver, uyarisunchik. Desde el día que el pueblo me eligió, vengo levantando mi voz con fuerte, no soy revoltoso. Yo no he venido acá a ser encarcelado o asesinado, pero me duele lo que pasa a mi pueblo. Y voy a seguir levantando mi voz. Voy a hacer mi marcha de sacrificio hasta Lima. El 12 de mayo arranco, porque este pueblo no puede seguir siendo ultrajado. Y en verdad, si me meten a la cárcel o me asesinan, el único responsable va a ser el gobierno central. Y en verdad no quiero ser cómplice de esta porquería, de esta basura. Prefiero que me asesinen, prefiero ser encarcelado. Muchas gracias, no puedo continuar. Alcalde, Espero ¿por qué entienda. nos dice usted que prefiere que lo asesinen? ¿Usted ha sido víctima de amenazas? Voy a decirle que voy a seguir luchando, nadie me va a callar, voy a continuar y que pase lo que tenga que pasarme. Ahí está el alcalde, pima mayma mana rabianqachu, piñakunqachu, llakinqachu, porque llaqtanpi kay pasakuchkan. Llaqtan rikurikurun paqway peligro ukupi rikaw. Y chaynapi nichkan ñuqa marcha sacrificiota ruraykusaq. Sichum risqaypi pipas maypas wañuchiwanqa, baleawanqa, imanawanqapas ya gobierno huchayuq kanqa. Mana chay ahí mismo chay chinkasqakuna maskasqanmanta. Mana pipas maypas kasukurqachu riki wawqillaykuna palaykuna. Incluso ña congresistakunapas nichkan tumpachkanku Gustavo Adrianzen, Mama Boluarte, ña riki chayraq porque kunanqa pinqayman yaykurun kay autoridadkuna rikaw mana ahí mismo reaccionasqankupi, ese es grave wawqillaykuna palaykuna, justamente kay fotota qhawachkanchik, kay último fototaqa chay kunan punchaw hapirusqaku chay iskay asaltantekunata chay enfrentamientopi, es eso. Kaypi, por ejemplo, congresista de no agrupados Edgar Málaga, payriki nin a través de sus redes sociales censurasunchik mana kanchu motivo mana censurananchikpaqqa, tenemos que censurar nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Tawa punchawllaraq kay problema pasakusqan y mana solucionta qurqakuchu. Incluso kay tayta Adrianzen, Adrianzenmanta rimaspa, falsa alarma, manam chay secuestroq kanchu, llullam chayqa nispa rimarqa chay Gustavo Adrianzen, actual ministro wawqillaykuna pallaykuna, actual presidente ministro del Consejo de Ministros, ¿ya? Es presidente del Consejo de Ministros, chaymi ministro nichkani, ¿no? O premier, ¿no? Ya, tenemos a ver más manifestaciones. Adrianzenqa ripuchakunanmi, cargota dejananmi, porque pataspi kay problemakunata yacharqan, pero mana rurarqachu imatapas, astawanqa pakarqa, porque karqa un acuerdo con la minera poderosa kaykuna pasakunanpaq, riki. Chaywanchu chay llapa mineros informalista manchachispanku chay empresa poderosa o wakin empresakuna dueñoykunanpaq rurayta munarqaku, cuál habrá sido, pero con el apoyo del gobierno, apoyo de la policía y de la minería, wawqillaykuna pallaykuna. Silvana Robles, otra congresista, bancada socialista, riki nin, kay gobierno llaqtata qipanchakuykun, y es cierto, wawqillaykuna pallaykuna. Susel Paredes, paypa riki nin, es un gobierno desastre, un premier de desastre. Así que kunanqa ojalá ya llapa congresista masiykuna kay premierta hurquykullanmanku ministro kayninmanta nichkanku, rikaw. Igual Jorge Montoya, payqa siempre kay gobiernoman sayapakuq, Fujimoriman sayapakuq, y Alejandro Muñante, paykunapas de la derecha bruta y achorada, del aliaguistas, paykunapas kay gobiernopa contranpi rimarinña, llumpay llaki kay problema, nispa riki, entonces fracaso, estado de emergencia pues karon yanqa chay nispa riki, chayta manifestaciones diferentes congresistas kunan kay problema mirakurun riki, kay 13 wañurachisqankuwan tarirusqankuwanña, porque manaraq tarinmankuchu karqa, hinaptinqa Quizhapas mana kay problemakuna kachkanmanraqchu karqa riki, porque gobierno chay empresa pakaypaq pakarqaku riki, y policiakunapas riki orden karqa ama kuyurinankupaq y chaynapi paykunapa riki mana lluqsirqakuchu. Gustavo Adrianzen hayninpa riki ña chay queja karqaña a través de redes sociales, a través de periodismo, a través diferentes medios. Hinaptin pay ima nirqataq actual ministro awqillaykuna pallaykuna kay 13 nasqanmanta wañurachisqankumanta. Aquí tenemos un audio, me parece. A ver dónde está el audio. Audio chinkaron. A ver, vamos a ir. Esto creo que es. Aquí está. Aquí hay un mensaje, no es un audio, pero no es un mensaje. Aquí está. Titular de la PCM sobre el supuesto, aquí dice supuesto a Consejo de Ministros, su página en Micaya, su Twitter, sobre el supuesto secuestro de trabajadores en Pataz, se había dicho que pertenecerían a la minera poderosa. O sea, chay minero poderosa pa na trabajaqninkuna, chay mineronkuna, chay secuestrasqa nispa, pero ña empresa minera niña nispa, la propia empresa ha descartado de que se trate de sus trabajadores. Entonces, como mana chay empresa minera poderosa para trabajar ninkunachu, entonces no hacemos nada, pues, ¿no? Ahora ya nuestro órgano de seguridad no tienen certeza de que esta información sea veraz. Ahí está, está en la página de Consejo de Ministros. Nuestros órganos de seguridad, o sea, ni son chilla policía, policía de investigación, DIPRIN, que no sé qué, más compas, dicen, ¿no? No tienen certeza de que esta información sea veraz. ¿Por qué? Porque dice no había denuncias. Manas denuncia karqachu, pero karqa denunciaqa kamaschalla wawqillaykuna pallaykuna. Kamaschalla karqa denuncias tanto periodísticos, tanto ayllukunapas denunciakurqaku, pero Comisaría de Pataz y sus policías mana chay denunciakunata chaskiyta munarqachu, mana actuayta munarqakuchu. Pakanankupaq. Algo ocultan. Aquí está medio sospechoso, aquí, por eso estoy responsabilizando a la empresa minera poderosa y al mismo gobierno, awqillaykuna pallaykuna, porque este gobierno es cómplice de esa matanza. Incluso no solamente sea cómplice, incluso creo que es parte de esa matanza. Es parte. ¿Ah? Pero chaqay tawa punchawllamanta justo kayta rimaron, tawa punchaw pasaron, tawa punchaw kaptin haykallapitaq rimarqa, a ver, 4 días de hoy, jueves, no, miércoles, ¿no? Miércoles 30 de mayo taniykuron, no, no sabemos si esa información verdad, creo que mienten, no hay ese secuestro, esa es mentira, porque empresa minera ñam niykuwanchikña mana mineroykunachu, mineroykuna hawkam kakuchkan, puñukuchkan, pasyakuchkan, llamkakuchkan, ahí está, tranquilito estamos nosotros, así que esa información no es veraz, no es cierto que hay que han secuestrado a los 13 mineros nichkan kaypi. Entonces está el mismo gobierno, awqillaykuna pallaykuna, mana actuayta munarqachu. ¿Ah? Kay minerokunata wañurachiptin. ¿Ah? Y kay minerokuna justo kaqay wicheron, ¿ah? Armamentoyuq, ahí está, sus armamentos, ahí está. Kay chiquichay, kay yana pachayuq, chayñataq kay ver, aquí hay varios, ¿no? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, sí hay. Pichqa kaypi kachkanku, iskayllata niwachkanchik, pero pichqata kaypi qawachiwachkanchik, aquí hay uno, yana pachayuq, kaypipas yana chay nawan, Jorge Chávez niyuq, kaypi verde poloyuq, kaypi rosa bajo polonachayuq, kaypiñataq puka bibirichayuq, este es bibiri o polo, no sé. Ahí están sus armamentos de guerra. Son armamentos de guerra, pues wawqillaykuna, icha kay hechizochu, ¿no? Kay hukninsi esos hechizo kay hukcha. Kay chachiki hechizo. Pero estos los demás, ¿no? ¿De dónde han comprado? ¿Dónde han conseguido estas armas? ¿Quién les ha dado? Kay empresa minera poderosa chay mineros informales o mineros artesanales nisqanta riki harquyta munachkanku, porque gobierno seguramente llapachanta chayta chay poderosaman rantikurun, hinaspa riki gobierno mana harquyta munanchu, mana problemaman yaykuyta munanchu, esa empresa minera niyku, ya problemaykiñam chayqa ya. Veas cómo, ya entonces autorízame, pues, ya, ahí están mis policías, ya. Ahí está tu armamento, ya haz como sea, imaynatapas qariaruy. Chay 13 secuestrarqaku imapaq chay mineros artesanales manchakuymanta ripuchakunankupaq. Chaymi chay conclusión ni wawqillaykuna pallaykuna. Manchakuymanta ripuchakunankupaq. Pero chay gobierno pakasqanpi mana chiqapchakuchkanqa, seguramente wayraquchakunaman tumpanqaku, kay problema mirakurun. Pero ¿qué dice la empresa poderosa? Poderosa dice, la Pataz minera poderosa exige al gobierno cambiar estrategia tras el crimen asesinato de trabajadores. Ah, empresa minera, esa es mentira, ya wawqillaykuna pallaykuna. Aquí dice, empresa minera poderosa envía fuerte mensaje al Congreso sobre asesinato de trabajadores, cuyas reiteradas ampliaciones de Reinfo han servido de mando protector para que las mineras informales ilegales sigan desarrollando sus actividades mineras. Imapaq kayta kay empresa minera poderosa chaqchuykaramun kay willakuyta? Imapaq? Mineros informalisman tumpachkanku chayta qaryanankupaq. No, aquí el problema son las empresas mineras informales. Paykunam chay ruwaq kachkan, paykunam chay secuestranakurunku, paykunam chay asaltanakuchkanku. Ah, ellos son del problema, nosotros no somos. Así que, ah, ahí está, pues. Kaq horacham nichkan. Ah, para que los mineros informales ilegales sigan desarrollando, gobierno pone huchayuq, mana chay mineros informalista kay Patazmanta harqunanpaq, chaynapi ñuqa dueño kanaypaq, ¿no? Ahí está. ¿Ah? Ah, kay huknintaq manachus qhawachiraykichikchu, hukninpa, ahí está sus armamentos, ahí está. A ver, ¿qué más hay? ¿Qué más tenemos para concluir? Ya creo que es todo. Ha sido un informe completo. Ya ñam conclusión ninchik hurquykunchikña kaypiqa pim huchayuq mismo gobierno. Kunan kay empresa minera kay comunicado hurquykamun limpiakunanpaq hinaspa chay mineros informalesman tumpananpaq. Paykuna punam puram chayta ruwanakuchkanku. Pero ña según primeros informes qawarinchikña, ahí está. ¿Ah? Y de acuerdo al informe, mana kaychu kay huk qhipachanraqmi. A ver, vamos a retroceder un hito más, ahí está. Según kay willakuyman hina wawqillaykuna pallaykuna, kay wiraquchapa rimasqanmi hina, la empresa minera poderosa es culpable. Ah, es culpable. Al momento, o sea, al momento como R15, matapatos. Ya, o sea, la empresa, su personal, a ustedes les abasteció de armamento y munición, Así es. ¿no? Con armamento de la empresa, que son R15 Y matapato. y matapato. ¿No ha habido balín, armamento de guerra no ha habido? No, de ¿Seguro? Nosotros no, pero del personal que están abajo del, bueno, El personal que está con la empresa cuenta con armamento de guerra. Sí, sí, Y a pesar de eso, el efectivo policial se hace el de la vista gorda. así es. ¿Sí o no? O sea, el personal de la empresa cuenta con personal que incluso no tiene licencia para portar armamento, ¿sí o no? En sí no deberían portar. Porque, No deberían portar armamento. Claro, armamento de guerra es considerado terrorismo. Armamento de guerra es considerado terrorismo por parte de la empresa poderosa, ¿sí o no? ¿O me equivoco? Así es. Tú llegas al campamento de la poderosa, ahí es tu instalación, ¿sí o no? Sí, ahí. Ahí es tu base. Ahí está. Ahí está, wawqillaykuna pallaykuna. Fuerte y claro. Yaqa iskay horata programata ruwarullanchik porque falta como 10 minutitos nomás ya para las 10 de la noche. Ari kaytam aclaraykuyta munarqanchik, faltachkanraq más rimana wawqillaykuna pallaykuna, pero ya chayllapiña tukurusunchik. Ya paqarin paqarin rimachkasunchik kay politicomanta rimachkasunchik Oscorima y su alianza para la corrupción. Qayna punchaw wawqillaykuna pallaykuna lanzaykunku riki pikunan pikunan rinqa kay gobierno regional, provincial y distritalman. Paqarinña rimachkasunchik. Ripukullani wawqillaykuna pallaykuna, a ver si te hay algún comentario, algo, no sé. A ver, voy a ir, alguito, no sé, creo que nos hemos pasado la hora. A Raúl Alvarado, buenos rimarininchik, saludos desde Lima, Huachipa. Muy largo hemos hecho el programa, mil disculpas. Saludos para todos, ¿ya? Saludos para todos. Ahora sí, ya nos vamos. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.